Shalom hor samanginang. Paju pangmusita di programon ima program Jamita Pertangyangan tu tanggal 3 Mei 2026 di minggu kantate. Manang endeo kamu ma di Jehovah ende nai baru na dedan sen pesama manusia lalu ayat sadap. Turpun Jamita dibuat sen kitab 2 Tesalonik tolu mamuka sen ayat sadap tolas ayat 12. Topik ni minggu mara itu Jehovah atau aku bernyanyi bagi Tuhan. Turpun Jamita boleh taberang di kolom deskripsi songon ma penjelasan di khotbah. Amangirang adong masa halak namar guar Walter Silman Martin. Nasida sahala padita nama kubasi di gereja baptis. Di guari jolmado nasida songon perjamita paredde. Ala saya jojo maredde nasida mau lepas marjamita. Nah tahun sudah sia 04 marsahi ima persoduna si sipilia. Nunga lo bisa minggu pihak ibana di podoman alani persahi tonna. HP sementara ngadokin jadwal nasida. Nai manguluhun KKR di kota na asing. Jala hurang lobi tuluari marileng na ibana di luar kota non. Alani persaiton ni perjabunai sanga manang di batal hon ibana ulauni. Pas lagi di kamar ibana madongan ni perni jabunai lagi tukar pikiran na sida di do ibana ma. Songon dia ma. Tumakon mata batal hon ulauni. Ala na mulolawau leleng do mulak. Buah mahuan non. Isi mama jaga ho inne bana. Songok Roma boru na sepuri di do matu bapak na. Bapak na soporser ho na jagon ni Tuhani omaon saliling na lau ho ninna. Mabegi hatani borunai gabe prostitutu marohana borah maibana mandohoti ulon KKRI. Dong salpu tolo hari mula maibana dibarangi bana ma nungalam tu sehat na BHP parni jabunai. Lo bisiani saliling na lau ibana adong do di suraton sisi piliaon sada puisi. Nah, ala jolo mana malo ben lagu si Walteron kebetulan dibani bana masada lagu sian puisi ima lagu na di buku ende nomor 8 onami. Aha pena masa di ngulumon. Manang moro di kidung jemaat nomor operasul lalu. Apapun juga menimpamu. Ngata bereng mahaturangan diturput tadi sona manginang napar jolo ayat 102 omma parukilani si Paulus. Amanginang surat 2 Tesalonik ditong apostol Paulus yang nulak Korintus tuhuriana adong di Tesalonik dang leleng dong ditong sibana surat nana parjolo ima surat sada Tesalonik. Situasina hati ai serba sulit. Marukil do si Paulus di Korintus song-songoni nang huriana di Tesalonik. Idu makana molo tajah dia sada di do si Paulus sonon. Tange kok kamu mahami alia kadongan. Nama hua do haro si Paulus di Korintus. Makana gabe mangidu tangi yang ibana. Nah selama na di Korintus si Paulus ibana do nama ngalului dalam ninguluna dan adong pangurupion di jalo ibana sian ulauna nama kobasi huria di Korintus marjola tenda masih Pauluson asabui mangan si Aquila do si Priscilia madongan na marjolan las di jabuna sida do tinggal si Pauluson hati hai. Nah di hari Sabat makobasi may ibana di sinagoge gereja ni halak Yahudi tekini kan si Silas do si Timotius madongan na mangurupi marsoal do ibana dohot panggom-gomi di luati ima sahalak na marguar si Gallio na di si Paulus halak na jekel jalan aja hati inna. Na banyak kok kamu mamanginang molo adong sada huria di hosomi lurah manang camat manang bupati di luati. Tudus soni panggom-gom itu sadarion kan. Jadi masih korhiat do perngulon ni halak Kristen na di Korintus ujui. Gari ada sampai hatahu ton situ tudu si Paulus. Sangaron nang borhat ibana mana di kon luati. Ale Roma ton dini di bata pagirgir hon jala papir hon ton dina muse. Pola do dido suruh-suruan itu ibana unak ko mabiar ai hudongani peho dang tarha hua manangisi ho inna boy mata jahanon di ulon apostol bidu saplualu. Nah iman nampa tu gon muse rohanis Paulus lao patoruson muse pakobosian na diluati. Nah napa dua hon tabereng ayat 3 ayat 5 on maparukilan ni ruas na di huria Tesalonik. Hatok do di pajongjong si Paulus huria na di Tesalonikon. Dang sampai 2 bulan mulu manghitu sejarah. Marjamita masih Paulus di sinagoge tolu hali permingguan padodot. Jadi hari Sabat baru hari Sabat berikutna muse. Nah, dungi lam gudang mahalak na porsia tu Yesus. Alai gabe mangiburu makka halak Yahudi na so porsia. Disuruh makka pareman pasar rotu jabun si Jason la manakup si Paulus. Ala di sido si Paulus tinggal saleleng na di Tesalonik ibana. Aladang jupang nasida si Paulus dijabui gabi si Jason ma di salah-salah nasida menjumpangi panggonggomi di hutai. Dia helon mana sida tu pamareta halak rom hati hai na manguluhon di dot nasida ma si bangguturi don alana di dot nasida adong raja nasing guarna Yesus inna. Jadi di versi Jason ma songon jaminan asa dipalua ibana mula ma ibana jala langsung ma dipaborhan asida si Paulus do si Silas yel luati borngin muse sebelum gabe lam garon situasi na rohana boy mata jahan nonon di ulaun apostol bidu 17. Jadi dong ditadi ko si Paulus luat Tesalonik saya tusi do lau rohana
suku-suku do ibana buado huriyai martaha do nasida mengadopi kacekaran na arong diluati manang nong masoho do huriyai dung Roma kabar sian si Timoteus na pabuahon totong dope mardala parmingguan di hurian di Tesalonik las marohana ditongos ma surat na parjolo lau patoguhon musia porsian ni ruasi dang leling yuduti ma musia dohot surat na paduahon. Jadi takas to diboto si Paulus bohado parukilan ni ruas na di Tesalonik ilo makana diro ibana dia tolu patogun na do rohamuna jala ramotan na dohamu maralahon na jahati inna. Nah, napatuluhon ayat onom tu 12 on ma alasan si Paulus manongo surat na paduhonon. Di surat na parjolo ditonaon si Paulus do asadungo na sida pay mau na roroni ari ni Tuhani. Jala totong man na sida mangulu di bagasan habadiyaw atau menjaga kekudusan. Ternyata adong maharwa na manongo surat palsu. Seolah-olah sian si Paulus naman do nongro ari ni Tuhani. Mulo tajaha di bidu dua didok di si unang jalo-jalo mi berhamu gabe somarroha jala unang lilu hamu bahenon ni tondi ni partodi manang hata ni parhata manang bahenon ni surat pe songon nasia kami didok akan apa buahon nungaro ari ni Tuhani. Janganlah lakas bingung dan gelisah baik oleh ilham roh maupun oleh pemberitaan atau surat yang dikatakan dari kami seolah-olah hari Tuhan telah tiba. Alani surat ni si pangaliluon gabi bingung maruasi jala gurang do nama biar maulo mangida ka parkilan na cinaon ni nasida gabi adong maruasi na marasa panguhuman ni si Tuhani do hapeon alani paruson nami inna jala gabi adong masa deba na gabi maso ta porsyon na dang diulaw be kapaciki gabi dang marada be parangena jala gabi si malas dang diulaw be ulon na di rohana sida bangaro be aran Tuhani tong naman na law mati be hitawon ninna marhua masaya ni lo jamu se dirni ba inna dipisang si Paulus doak ka parangen ni si songonon jala ditonahon do tuhuriyai asa dipadao dirina sian nakajol masih songonon di ayat onom didok sumurut mahamusian ganup dongan naso marada di parange dipatudo si Paulus matu dirina do takadongan na sa parhobasan uju na makobasi na sida di lo Tesalonik di lo dia walu ay diboto hamudo manang songod dia patut tiron muna hami ay dada songon naso marada tami di tonga-tonga muna sebab kamu sendiri tahu bagaimana kamu harus mengikuti teladan kami karena kami tidak lalai bekerja di antara kamu. Haru hami nama baritaon hatai tong do hami mangula si ulon nami. Dakya gabi adong hata nami mando asamar leha-leha hamu pai mau narini Tuhani. Didok dia ewalu aindada songon tamu sonak kami dina manangisi hamu. Mulai persi terjemahan bebas, kami pun tidak makan gratis, tapi kami bekerja keras siang malam supaya kami tidak menjadi beban di antara kamu. Sasitongna berhak do nasida mendapat upah manang bayaran. Adi dok Yesus di likuas 10 pitu tamado marupa pangula. Seseorang pekerja patut mendapatkan upahnya. Masa do disuruh jol mamarhobes ale dang adong dilehon upah ni lujana. Akan ngasalah bi. Ale dang naina dihirim nasida, dipaturu nasida do parangin nasida. As anggiat dia besi tiruon nasida dina asing. Jala didok nasida ma dia 10 nasora mangula unang ma ibana mangan ninna. Nah si pasaton ni jamita manginang adong 2 na parjolo gabi halak na porsea jala damar pakirimon mahita. Sude do halak Kristen setuju tepat dohanon. Pargogo na so hatudosan do debata dang adong naso terpatu pani debata. Benar. Porsea do hita hataon. Alai tumpe songoni gudang dope halak Kristen naso mar pakirimon. Tumpe porsea bana tu debata. Contohna song si Walter Martinon manakaning. Saya pikiran na do di pangasaon ibana lau mangadopi nasa persoalan di nguluna. Hape padita do ibana. Di bagas rohana molo suau dengan jaga persudukon ICB dia orang percaya tapi tidak berpengharapan jojo do masa tu hita ke situasi songonon marsa kita ala dang tarajaran iana kota saya dialo terus naturasna marsa kita ala holan marjuji terus ahlak amat na dijabu songoni nang ahlak ama marsa mida pani jabuna holan na boros-boros ganup ari ganup token rotorus perpaket tu jabu ujungna bahulan na buruk-buruk matorus holan na marbadai maganup tokin tati rumah si Paulus samanginang nasa totong marpakirimo tu dibata dido ibana dia tolu ay haposan do Tuhani patugon na do rohamuna jala ramotan na dohamu maralohon na jahati ada keyakinan ada pengharapan akan penyertaan Tuhan lo bisiani tumpe sahala apostol ibana na tau do ibana mangelek tu kadongan na mangidu asai ditangyakon tangeko kamu mahami alea kadongan asanggiat malu hami sian halak na jakel jalan na jahati di nebana unang maila mangidu tangiang tudongan ay di taon nahon na apostol Jakobus do hita asa marsa si tangiangan Jakobus 5:10
Marsi topotan dosa mahamu jala marsi tangiangan. Asa malupamu. Namar gogo situ tudo tangiang ni partigor molo dihabur juhon nenna. Dang adong tangiang nasusaha tu debata manginang. Bakat tangiang ni si Jona pesaha do tu debata. Hape sin bagas butuhan di dekkero iba namar tangiang. So sudah ditorun ni laut na bagas situ tudo muse dekkeon. Ale saha do anggo tangiangi. Nah naneng dohonon na disona manginang di ida debata do ahana masa tunaposona. Tuhan tidak tidur, Tuhan melihat dan Dia tahu, dan tidak untuk selama-lamanya dibiarkannya orang benar itu goyah. Mazmur 55 ayat 22. Alania manginang saya tu Jehovah mapasahat parsorion mi asa ibana patuguhon rohamu. Napa duahon bernyanyi juga adalah bagian dari ibadah. Guardi minggu tadi minggon di dok mai minggu kantate manang minggu marende. Opuk ta si Martin Luther mandok dua ma pasu-pasu no balga na dipasa debata tu hita jolma. Na parjolo i mahatana atau firmannya. Na paduahon ima ende puji-pujian atau kidung atau masmur. Mamuji manang pasangapun guarni debata boi doi marhite-hite panigdangion jala boi doi marhite ende pujian. Dua sai termasuk doi marturia manang bersaksi. Di dalam ilmu psikologi manginang tujuan jolo mamarende adong dua. Na parjolo jolok sebagai pelepas hormon. Ketika orang bernyanyi, tubuh melepaskan hormon endorfin atau hormon bahagia dan hormon oksitosin, hormon pereda kecemasan. Napa duhoninna sebagai relisiensi, manang usaha ni jolma lahu menjaga stabilitas ekonomi meskipun dalam kondisi tertekan. Jadi mara DIP boy doi gabe dalan lau palua arsak doho palua biar ni roha. Nah, jadi tung pedang mutlakon ale biasana holan halak na marlas ni roha do na boy marede. Manang jolma na marede i mana patuduhon na lagi sonang pikiranna. Hahona anna tutur pu jamita tabo darion. Taida masih Paulus dan tong margogo pasatu barita las ni rohai. Tungpe mal situ tudo dalam ni goluna di nama barita hatan di bata. Alai dak ya di gabe masot semangat na lawa makubasi Tuhani. Marende ima simbol energi positif. Tungpe godang situ tudo persoalan yang mengabati unang gabe sumur semangat ta lawa memuji Tuhani. Unang murah-murah mandele. Ay halak Kristen na perjolo yang manginang daudo pe ubora si taunon na siya kita. Ay diburudo na sida, ditakup, jalan di penjarahon. Ada konsekuensi berat dan nyata bila ingin jadi Kristen. Jalan dang anong najolo halak Kristen abu-abu, Kristen na so jelas. Mula nang menghidup Kristus harus siap menderita. Mula nang olo tumakot tinggal hon. Nah, sonari nung aja mana modern be. Dang adong bejol mana di penjarahon ala mangulahon-ulahon ni agama. Jadi mele mahita tu halak Kristen na perjoloi. Molo se mandele do pehita sadarion. Tapasanga madebata marhite ende-ende pujian dohot panidangion di bagasan hiras ni roha. Amin. Imajo na boy hubagi hok kami. Mudah-mudahan mohon boy manabay persiapan muna di dalam mengaradehon turpun ni jamita tu pertangyangan di mingguan. Molate, Tuhan Yesus memberkati. Shalom.